Já, þá haldum við áfram, bara snubbóttur endir þannig að hann. Ég ætla að slá inn þessu gögn. Við byrjum á Reykjavík, stækka þetta og minnka þetta, það er 0 þar, 1000 fyrir Kópavogsbær, 1100 fyrir Seltjarnarneskaupstað og nú ætla ég að gera eins og er oft gert í föndur þáttum og matrislið þáttum. Sem sagt, ég er búinn að slá inn öll númerinn fyrir sveitarfélögin og þarf að eyða eitthvað tíma í að horfa á mig gera það. Næsta breyta, við sjáum það er ansi margar breytur í þessu Excel skjali, ég ætla bara að nota valdar breytur. Ég ætla að setja nafnið á sveitarfélöginu með og hér reyni ég að hafa stutt nafn eins og ég talaði með síðustu upptöku. Þessi breyta verður texti. Ég taldi þengt mann út að þetta væri 29 var hámarksfjöldi. Lengsta sveitafélagi með lengsta nafn er Grímsnes og Grafningshreppur sem eru 29 stafir. Ef við notum þetta skjal setna í framtíðinni þar sem að saminast einhver sveitafélagi þá getur orðið lengra. Það er alltaf að gefa þessu aðeins pláss ef að svo verður. Og hér myndi ég setja label á eða merki með það á breytuheitið, þá er það nafn sveitarfélags. Breytuheitið með ekki verið með bili í, þannig að það er mjög erfitt að skrifa texta, samfelldan texta á þess að sé læsilegur. Það er erfitt að skrifa langan texta sem breytu nafn þegar ekki má setja bil inn. Value labels hér eiga ekki við þessu tilfelli og næst ætla ég að slá inn þessi gögn. Þegar þessi gögn eru öll í Excel þá náttúrulega er mjög þægilegt að sláta inn. Það geti ég sé bara hérna Reykjavíkur borg, hérna er textin ekki alveg nægilega breiður, hérna breikkan þetta álk hérna. Það er náttúrulega hægt að nota ýmsar aðferði til að koma á gögnum inn 12, meðal annars er þetta að gera copy paste. Þegar maður gerir þetta svona þá þarf maður að passa rosalega vel að dálkarnir standist á, og auðvitað hefði verið ákveði gagnin að sláta allt inn, en nú ætla ég að nota nöfnin á sveitarstjórunum til þess að finna út hvort þessu karlar eða konur, og þar fáum við dæmigerða breytu í félagsvísindum sem að við ætlum að þá köllum þetta bara kyn. Við ætlum að hafa þetta tölubreytu munið eftir, við ætlum að reyna sem oftast að hafa breyturnar tölubreytur. Við þurfum ekki auka staf með kyninu og það dugur okkur tveir stafir. Hérna er gott að spæta aðeins nánari útlistun á því hvað þetta er. Þetta er kyn sveitarstjóra en ekki kyn til dæmis sundlega varðarins eða elsta íbúa eitthvað annað. Hérna sjáum hvað label útskýrir nánar breytuheitið. Hér þurfum við að tilgreina að því að við ætlum að skrifa inn, við ætlum að nota tölugildi 1 fyrir karl og 2 fyrir kona. Ef að við vitum ekki kyn sveitarstjórans einhver hluta vegna, ef að nafnið kemur ekki fram, þá ætlum við að nota tölugildi 99 sem merking á því að það vanti kyn inn. Og svo að það er lett að setja inn hafa pásu hnappin til að geta bjarga sig þegar maður gerir einhverja vitleysu. Jóngnar Karl
Kópavogsbær, Ármann Káer, það er Karl, sinnum eitt fyrir það. Seltjarnarnes, Áskerður, kona, þannig sláðu við inn, hvern sveitastjórn fætur öðru. Til þess að fyrir sýnikennsluna þá hef ég ákveðið það í Þingbór, nei, í hérna Flóarheppi. Látum bara fyrir þessa æfingu líta svo út að við vitum ekki hverju sveitastjóri. Þannig við vitum ekki nafnið og þar að leiðandi vikið við vitum ekki hvort að veit komandi sveitastjóri er karl eða kona. Allir hinir sveitastjóranir eru ýmist karlar eða konur og við erum búin að slá inn einn fyrir karl, tveir fyrir kona. Ein ástæðan fyrir við notum tölur er að SPSS er miklu öflugra með tölubreytur getur gert miklu, miklu fleiri aðgerðir. Önnur ástæða er að ef við sláum inn karl textan karl þá eru til margar útgáfur af þeim texta sem að er ekki endilega lesi sem sama gildið á tölvunni, til dæmis ef það er stórt k eða lítið k sem við myndum skrifa kall k-a-l-l sem er ekki sama á K-A-R-L og það er að fá ýmsar aðra útgáfur. Piltur er dæmi ungan karl og allur þessa textabreytur, þessi texta allur þessi texti er ekki eins auðlesan skiljalegur fyrir SPSS eins og fyrir okkur. Þess vegna notum við bara eitt tölugildi og það skiptir í raun og veru ekki máli hvort að karla sé númer 1, 10, 11, 15, 17 eða eitthvað eða hvort að konum sé númer 2, 20, 23 þetta er bara eitthvað tvær töl sem er ekki eins og það hefur skapast venja að nota karla númer 1 og konur númer 2 þetta er allavega á Íslandi ef það er svo venja ríkjandi en það getur mjög gott að hafa samræmi. Stundum þegar ég spurður að ég hverju karla nr. 1 en konu nr. 2 þá segir það er tvær mögulega skýringar hvoru þeirra er rétt en þú mátt ráða. Fyrir skýringin er svo að karlar er alltaf undan konum og seinni skýringin er að karlar eru helmingi minna virði en konur. Auðvitað er þetta tjók en lýsir bara því að það er ekkit verið að dæma eða meta kynin neitt með því að nota þessi tvö tölugildi. Jæja, þegar ég sló inn values sem eru merki með þeirra tölugildin, við sjáum hérna, einn er mjög auðvelt í notkun fyrir SPSS, karl, textin karl er miklu auðveltara fyrir okkur mannfólkið. Við þurfum líka að segja við þurfum að gefa tölugildi 99 ákveðin texta líka þannig að tölugildi 1 fyrir karl, 2 fyrir konur og 99 er fyrir þegar kynir ekki vitað af einhverjum ástæðum. Ástæðum fyrir 99 vali það er venja að nota hátt tölugildi sem er langt frá raunverulegum gildum mögulegum gildum. 99 er algengleg þegar við erum að tala breytu sem ná yfir 1 eða 2 þegar stærðin er 1 eða 2. Við sjáum stundum 999 og stundum 9999. Það er ýmsar venjur þessu. Aðalatriði er að tölugildi sé ekki nálægt mögulegum gildum. Til dæmis ef við værum að mæla þyngd fólks og við vissum ekki hvað tiltekin einstaklingu væri þungur, þá myndum við ekki nota 99 heldur myndum við frekar nota 999 vegna þess að það er ómögulegt gildi og þá sjáum við strax að þetta er eitthvað óeðlilegt, þetta er sem sagt merking fyrir ógilda mælingu. Síðasta breyta sem ég ætla að slá inn núna í þessari upptöku er íbúafjöldi. Þegar ég tala stærð sveitafélags þá átti ég við stærð til fjölda íbúa og ég ætla að nota hérna nýjustu tölun sem er í þessu skjali sem er frá 1. desember 2010, það er sjálfsagt til einhverja nýri tölur á hagstofinni.
ég ætla að bæta hérna fjórðu breytunni við sem væri þá íbúafjöldi og ég get farið hérna inn í listan hér og bæta honum við hér og það er kannski alltaf að sína ykkur hinna leiðina líka, ég get tvísmelt hérna á var þá fer ég hér inn í fjórðu línu það sem ég skrifa íbúa fjöldi ég svo íhaldsamur að ég nota ekki íslensku stafi breytu og hittum, við veist að það er íbúa fjöldin við sjáum það það er aldrei hálfur eða heil hérna, minn en íbúð þannig að við þurfum ekki auka stafi fyrir íbúa fjölda íbúa fjöldin fer yfir 100.000 í Reykjavík þá þurfum við sjáum 6 tölustafi til þess að ná að dekka stærð allar sveitafélagana það er það langt í að íbúafjöldinni fjölmennasta sveitafélagana fari yfir miljón ef við ættum vona því fljótlega þá myndum við bara setja hérna sjö hér hér getum við sagt íbúafjöldi 12.2010 var þetta þá erum við með miklu nánari útlistun á þessu breytuheiti og eins og ég uppskrifta þáttum og fleiri þáttum þá er ég búin að sláta henni inn annars að þið þurfum að horfa það stundum þegar við erum að slána okkur eigin gögn þá er þetta sleiðin hver lína fyrir sig en það er hægt að sláta hver dálk fyrir sig að þá þarfum að passa sér rosalega vel á því að dálkarnir og hérna, standist alltaf á þannig að til þess að bláskopið fá ekki 517 eða þessi reytur hefur farið hérna niður fyrir ég ætla að sína ykkur tíntöflu fyrir breytuna kyn við sjáum að á Íslandi eru 75 sveitastjórar 52 þeirra eru karlar 22 þeirra eru konur og það er ekki vitað kyn á einum sveitastjóra í þessum gögnum auðvitað vitum við það en ég seti þetta inn hérna í kennslufræðilegum tilgangi